Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora beggún keén asón? Acá gorír onora beggún bála asón. Alhamdulillah, aññí yó bála así. Aziya onora beggúnor muúntun aññí házir óiyi dé, añáre kissú sual goijjíl, e sual iínor juab dibálla bóliyoré. Añár uggúa Arisur báiye. Toi añára beggúne sai, añáre ki sual goijjé dé yiánoré. Gurúgar mazé Ataullah otóba Moloi Mustak aibár hotá accíl, kintu ezzone no aiyé. Moloi Mustak náki añára zedún gurúp ókkol asé, beggúnoré dawot dil, héçe zaibálla, ettefak óibolla. For example, aññí 100 maincóre zodi se hána háibolla dawot dito dé gile, añáttun 100 maincór héndilla ekkán gurúgar táa foribó, ítararé hábai fari dé, ítararé sáñdai fari dé, héndilla entezam añáttu táa foribó. Onottún héndilla honó dóronor ARSA r zun ehón lidar ókkol asé, ARSA re gaid goródde asé, héndilla Ustad Háled bóli hoó, ba Cék Burhán bóli hoó, ítararé hondilla goríyoré one zugazug gorá di faribá dé, héndilla bebosta tákile añáre ekká goríyoré zanai diya fán. Onoré becá becí cúkuriya, añár sualor juab diyé dé yiánolla bóliyoré. Onoré ekkán jiníc hoói, aññí sosal midiyar mazé bídiyo bananor ekmattro añár moksud óilde añárar koumoré ettefak ar ettehád gorón ar yunaithi banaibálla bóliyoré yiánor cectha gorón. Añár moksud óilde ekmattro yián. Tuñí ARSA r yunifóm findíyoré ar ARSA r lugúre estemal goríyoré fura koumor muúntu aiyóre one boyan don. Tar mani one uggúa bicí hás uggúa manúic óiban ARSA r. ARSA r ki duc accíl dé? Ar hontará no saádde ettefakiré? ARSA ye no saádde, náki ARSU ye no saádde, náki Islam Mahazi no saádde, náki ARA ye no saádde? E jiníccán loiyóre añárar koum bicí thencónor mazé asé, bicí ocántir mazé asé. Ó bái, zehétu tuñí uggúa ARSA r uggúa especial manúic, tuñí añár hotáginoré negetivli no loiyó. Zodi se tuñí negetivli loódde óile, añár laifor, añár janor risk asé. Aññí cúdu saáidde añárar koumoré ettefak goríballá ar ettehád goríballá. Zeéñtte náki añárar koume fúinne, Aiyumor maçór mazé uggúa hoóde ettefakir uggúa miting óibo, tohón manúic ókkol alhamdulillah bicí kúci óil, aññíyo kúci óilam, ar miting íbar mazé aññíyo aiccílam. Manúic ókkol eto kúci ónor haron óilde ekmattro añárar am gurúp zará asé, tará bóle ettefak óiyoré Arkanor mazé Mog bagir uldha jáhad goríbou bóli hoiyóre, yián fúniyoré manúic ókkol bicí kúci óil. E añárar am gurúp sairúare ettefak gorí loi uggúa manúic accíl, zibáye ettefakoré gorí dil. Ettefak ónor fore añára Arkanor mazé ettefakir honó larái no dekí, ettefakir honó fáitin no dekí Mog bagir egenst Arkanor mazé. Tuñí hoiyó de, e yunaitir miting ibár mazé, zibá náki Aiyumor fílor mazé óiye, eçé hoóde ekmattro commander in chief, zibá náki ARSA r mastor Ayub sáb asé, ibá aiccé de, oinno oinno gurúfor honó lidar ókkol no aiyé. Kintu añára toó bái oinno oinno gurúfottún lidar ókkol aiccé de endilla dekkí. Zendilla náki ARA ttún Muhammod Nur accíl, zibáre náki Tufi Ayub bóli hoiyóre siná za. Erfore ARSA ttún Háfez Rahámotullah, erfore ARO ttún Abdul Halim, erfore Islam Mahazottún Moloi Rofik Oddo ar Huzaifa, itará toó accíl de yián añára dekkílam. One ARSA r eén uggúa fobitro yunifóm findíyoré ettór ekkán sorasor golot hotáre one koumor muúntu boyan goijjó. Erfore aññí onoré buzái di, aró cúndor gorí buzái di, one buzít faribán. Ó bái, tuñí zano né, ar ki onoráre e bicói hoó né, yián toó aññí hoói no fari. Onorár mastor Ayub sábe, aññí onoré ekkán bicí guboniya hotá hoói. Añár bái en ókkol zará bídiyo soónde asón, onorá cúndor gorí buijjón sai e hotágán. Zibá náki Aiyumor fílor mazé yunaitir uore miting óiye de asé, ibá ki eéñte eéñte aiyóre óigiyoi bóli tháro náki? Yar age boóut miting ókkol óiye né noó, yián ki onorá buzí no faró? Súmmana súmmana de uggúa yunaitir uore miting noó, yar age boóut miting ókkol óigiyoi. Zeta náki Camp 5 or mazé yar age uggúa zuún náki bótta bótta siniyar siniyar komandar ókkol asé, tará tará uggúa miting goijjíl. Eçe hon hon aibó de, ar hon hon no aibó de, yiánoré fáisala goijjíl. Onorá fáisala goijjíl de yián keéngorí buzíban, aññí yiáno buzái dir onoráre. Zodi cé one Zeéñtte niki alimor fírar mazé mastor Ayub sáb házir óiye, mastor Ayub sábe yián dhimand goittó faittó, eçé to folana folana aibár hotá accíl, folana folana no aiyé, añí miting ibáre kensel gorír, eén hoi faittó. Íbaye dhimand no goré mani, íbaye yián zane de yar age, eçé hon hon aibó, ar hon hon no aibó de yiánoré. Kiyólla buli hoilé, ekkán dhimand gorá foribó óile, on the spot dhimand gorá foribó, górot zai bade noó. Erfore, añárar bái uggwáttun ekkán búl óiye. Yián niki Abu Ammar Jununi hoiyóre zindabad diyé, slogan diyé, yián búl goijjé, yián añí cíkar gorí. One añár e hotá gínoré negatively no loiban. Añí onoré no zano de zinis yiánoré dahái didde. Onoráre fílor mazé, training fílor mazé, acá gorí onoráre boktobbo iín de, onoráre bútoror hotá iín ki no hoó néki? One ki mastor Ayub sábottún parmícon loiyóre bídiyo banan de noó néki? Néki onottún mone hoó banai felon de? Añí ek hotá hoónoré fosón gorí. Onor dui nombor sualor juab, one fusár goijjón de, taráttu ki taakot asé né? Hána finar bebostá asé né? Hooror bebostá asé né? Tará añáráre dawot dedde. Ó bái, tóile añí buzí faijjí, onorá totodin foijjonto tarár dawotoré kobul no goríban, zotodin foijjonto Arkan azad no ó. Onoráre hána fina háibar biyár dawot dedde noó to, onoráre dawot dedde larái goríbolla, Mog bagir against. Onorá civilian noó to, onorá uggwá powerful, beci powerful uggwá group. Onoráre hána finar dawot dedde noó. Añí onoré arekká hotá hoóir, cúndor gorí fúniyon. Zeéñtte niki Ustad Hálede onorár commander in chief mastor Ayub sábore dawot dil Arkanor mazé zaibolla buliyóre. Tohón Ustad Hálede ekká hotá hoil, tuñí hoóde Arkanot aibá, thík asé. Tuñí añáre keéngorí biccác goríba? Añí uggwá gaán dóijji de manúic. Hoóde tuñí añáre biccác gorí no faribá. Tuñí añáre biccác gorí faribálla buliyóre, tuñí ekzonor bodolar mazé añí 10 zon 10 zon manúic, senior senior commander ókkol tuáñr hañsé zoma diyum. Tuñí zodi fañs zon manúic ainno de óile, añí 50 zon añár manúicoré añí tuáñr hañsé zoma di raikkúm. Aró keéngorí hoitó, one e bútoror hotá iín no zanon, iínor cúndor goríyoré onor mastor Ayub sáb loi boiyóre one mocora goríyon, tarfore onoré bála gorí buzái dibó. Zendilla óibo, añí tuáñre ekká hotá hoói, ARSA re zaga hone dil de, ARSA r hána hone loi zai dil, tará keéngorí nize nize tuwai tuwai zaga loi faijjíl, tará koumolla haz goré edolla loi faijjé de. Tará keéngorí hánare bebostá gorí faijjé, sairó dhákottún border block di félai de, tará keéngorí ere hánare golaiyé, keéngorí ere Arkanor mazé zuddó goijjé. Iín no dekó onorá? Zendilla niki añárar ducmon ettún, zeilla niki powerful óiye, alhamdulillah, añárar group ókkol yáttu baré powerful, añárar uno hom noó. Onorá to beci powerful group no né, onorá zanon de no né, onoráttu experience óiye de no né, aijja etó bosór foijjonto onorá training don de no né, onorá zano de no né, hondú zai maille Mog bagiré mari faribán, hon saidottú za foribó, onoráttu iín beggín experience óiye de no né, onoráre koume yó support gorédde no né, onorá engorí boi táile keén óibo de? Añárattún Arkanor mazé aám group ókkol asé, zará niki zaga zaga saide saide asé. Onorár nemere tái naittún hodún supporter ókkol asé, onorár supporter ókkole onoráre cúndor lage de, onoráre muhábbot goré de, eilla maincé saádde onorá Arkanot zaiyóre zuddó goró. Beggínor céce añí ekká hotá hoóir, zodi cé one, añí zodi, añárar fura koum zodi ettefak óiye de óile, foóila abas, foóila abas nizor dec Arkanottún ónsa, yián uwáiyo foribó. Añárar motherland óilde Arkan, añáráre genocide goijjé de Arkanor mazé, añáráre torture goijjé de Arkanor mazé, añáráre zaito no dedde Arkanor mazé, añára añárar koumoré cánti di faijjóm de Arkanor mazé. Accá, céce fúnon, ettefak óibar zorurot nái, ettefak no óiyon. Arkan hoóde beci bodda, beci dhoóñr. Onorá zaga ókkolore select goron, borat goron. Añí e zagattú maijjóm, añí o zagattú maijjóm. Onorár namó céc gorá no foribó, onoráttu ettefak ówa no foribó. Kiyólla hoi faro né? Añí ekkán onoráre bútoror hotá hoói di. Zeéñtte niki aimor fílor mazé miting óiye de asé, yar age ekkán hotá óil, ki buli hoilé, ARSA r asé, ARSA r nam diyán asé, yián óilde muhábbot ola, ARSA óilde, ARSA r nam diyán asé, yián tarár asé muhábbot. Añára hoóde nam uzu saái táile, koumolla keéngorí haz goríyum, añára hoóde nam yián céc goríyore, URDF, yián nam tuwailde, zeéñtte niki Arkanor mazé lorái goríbo buli hoiyé, héeñtte nam yián estemal goríbo buli hoiyóre, Fottíek zonor hañsé amanot hísabe raikkíl. Onorár mastor Ayub sábe yían zaibar agottú estemal gorí felaiyé. Zeéñtte niki Idor fore hoóde Arkanor mazé zaiyóre añára jong cúru goijjóm. Étte hoóde fura koumoré zanai diyóm. URDF hoóde nam yíanoré United Rohingya Defense Force buli hoiyére. Tuñí hondilla yían lorai goríbar age estemal gorí felaiyó de. Amanotoré kiyólla yíanot goijjó tuñí? Bangladecór sorkare, Bangladecór zonogone añára beggúnoré ettefak gorí dil, Arkanor mazé zaiyóre lorai goríbolla buliyóre. Zeéñtte niki onorá ettefak noór, tohón ekkán ekkán zagaré borat gorí dil. Onoráre borat gorí dille, issá yíanor mazé onorá lorai goijjó né? Hoito lorai goijjón, onorá añáráre bídiyo nodon, otoba netor mazé notulon. Onottú zodi eilla dokument asé de óile, tuáñre ziyán zaga selek gorí dil, ziyánor mazé zaiyóre jong goitté hoil, yíanor eilla bídiyo táke de óile, tuñí sosal midiyar mazé bídiyo aplod goríba, yían fura koume saádde, fura koume zainto saádde. Last question, ei question yíanor hámaka ansar goríban, hámaka juab diban. Zeéñtte niki añára Nuwa bái Arkanor mazé Mog bagir against jihad goríbolla, zuddó goríbolla zar, onorár RSO membar ókkole añáráre Nuwa báiyoré gereftar goijjé de, one yían zano né? Zeéñtte niki gereftar goijjé, tarár femilittún, tarár foribarottún sosal midiyar mazé ekkán bídiyo aplod goijjíl. Ki buli hoilé, añárár fuainnún onorá hon wajá loiyóre gereftar goijjó de. Eén hoiyóre sosal midiyar mazé bídiyo aplod goijjíl. Bangladecór sorkarottún ar Bangladecór zonogonottún, Rohingya báiyain ókkolottún tarár femiliye rikuwes goijjíl, añárár fuainnún kiyólla dóri félai giyé de, hon wajá loi dóijje de. Yían one hámaka juab diban, fura koume zanibár hók rake, hon wajá loiyóre one taráre gereftar goijjón de, kiyólla goijjón de. Añárár báiyain ókkolor ehón ki obosta? Tará hoçé asé? Taráre ki onorá zinda raikkón, náki mari félaiyon, náki Mog bagir hañsé onorá háwala gorí diyon? One acá gorír last question yíanoró juab diyaiban. Ziín hoóir íin zodi one cúndor gorí fúinnon de óile, oboicói one mastor Ayub sáb loiyóre, one dola óiyore, one hotá hoói zaiyon. Érfore zaiyóre last hotá, one ze añáttu kontak nombor kuijjó, tuáñttu de añáttu nombor táile do, hode Burhánor nombor táile do, endilla obodro nam ín noloiyon. Íba óilde añárar ustad, ustad Háled hoiban, Cék Burhán hoiban, hafizahumullah. Tará duní zonoré Allah taala hefazot gorouk. Zarár nombor onorá kuijjón, one mastor Ayub sábor hañsé zaisón, éçe kol ikkátu hoówa aiccé, ikkátu hoówa giyé. One zaisón, one íyattu nombor lon, íbar hañsé nombor asé. Acá gorír añár fura koume zotodin foijjonto wait gorí táikkon de, añár riplai olla buliyóre onoráre cúkuriya. Yían aññí risarc gorá foijjé de añáttu. Aññí uggúa sábabik normal manúic hísabe aññí aijja sai goijjá, nozainná hodin hotá hoói nofaijjóm, zar harone añáttu etodin laiggé yíanoré risarc goríyoré. Onorá beggún totodin foijjonto bála táiban, acá gorí onorá hákikot buzí faijjón. Aññí ki hoitó saidde yían onorá cúndor gorí díyan diyoré fúinnon de óile oboicói onorá buzí faribán. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Raittán zeéñtte lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hókkín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.